السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Hadratal muhtaramin, para habaib, para alim ulama, para kiai, para ustaz, para ghuru ngajhi, para tokoh masyarakat, para orèng seppo, jhughân dâ' ka para panitia imtihan, haflatul imtihan, jhughân panitia hol bersama ka'dinto, sadhâjâna sè bâdhân kaulâ hormatè, sè bâdhân kaulâ cintaè. Ta' mangorangè rasa hormat abdhina dâ' ka ajunan sadhâjâ, ta' bisa nyebbhut tong-sèttongnga nyamana. Khususèpon dâ' ka salèrana sè molja, pangasuh Madrasah Ibn Ahmad, èngghi ka'dinto Kiai Haji Hamdani Romli, jhughân dâ' ka sadhâjâna keluarga Ibn Romli, Ibn Ahmad, ya, Ibnu Ahmad, sadhâjâna sè bâdhân kaulâ hormatè, sè bâdhân kaulâ cintaè. متعنا الله بطول حياتهم الشريفة ونفعنا بهم وبعلومهم في الدارين، آمين. Jhughân dâ' ka para wali murid, ibu wali murid, jhughân dâ' ka para santrè sè asakola bâdâna ka'dinto madrasah, sadhâjâna sè bâdhân kaulâ hormatè, sè bâdhân kaulâ cintaè. Alhamdulillah, è malem mangkèn kaulâ sareng panjhennengngan bisa hadir apolong bâdâna sèttong majlis sè sangat saè. Majlis ka'dinto sangat saè karna majlis ka'dinto adalah majlis èlmo. Majlis napa sè lebbi saè daripada majlis èlmo? Sobung. Sampè' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "حضور مجلس علم أفضل من ألف ركعة." Hadir dâ' ka majlis èlmo, hadir dâ' ka majlis pangajiân kadhi malem mangkèn ka'dinto, ca'èpon Kanjeng Nabi lebbi utama, lebbi afdol, lebbi bhâghus tènèmbhâng panjhennengngan solat 1000 raka'at. Toman, Pak, panjhennengngan solat 1000 raka'at? Ta' toman, ta' èngghi? Ghi' ètambâi polè sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Solat 1000 raka'at sareng nyambhângè 1000 orèng sakè'. وعيادة ألف مريض. Toman panjhennengngan nyambhângè 1000 orèng sakè', Pak? Ta' toman jhughân, ta' èngghi? Padahal nyambhângè orèng sakè' ka'dinto ghânjhârânna rajâ, Pak. Karna napa? Karna nyambhângè orèng sakè' ka'dinto mabhunga dâ' ka orèng sè èsambhângè nèka, baik sè sakè', keluargana nèka bhunga. Sedangkan mabhunga atèna orèng Islam ka'dinto rajâ ghânjhârânna bân nyebbhâbbhâghi ollè pangaporana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Solat 1000 raka'at, nyambhângè 1000 orèng sakè', ètambâi polè sareng Kanjeng Nabi. وشهادة ألف جنازة. Ngadirèn otabâ nyolatè 1000 orèng matè. Toman panjhennengngan nyolatè 1000 orèng matè? Ta' kèra toman jhughân, kèya. Makè modina ta' kèra. Ta' onèng polè mon modina nèka dâpa' dâ' omorra 300 taon, ghi. Baru bisa nyolatè 1000 orèng matè. Otabâ bâdâ bencana modina nèka, bâdâ bencana sadhisa moro-moro matè 1000, baru bisa nyolatè 1000 orèng matè, ghi. Padahal nyolatè sèttong orèng matè, sè kamma orèng matè ka'dinto, orèng ka'dinto èsapora dhusana sareng Allah, maka sè nyolatè nèka jhughân noro' èsapora dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah nèka tello' èghândhèng nèka. Solat 1000 raka'at, solat sonnat nèka. Solat sonnat 1000 raka'at, nyambhângè 1000 orèng sakè', nyolatè 1000 orèng matè, tello' nèka èghândhèng, Pak. Ghi' lebbi utama, lebbi afdhol, lebbi bhâghus panjhennengngan ngajhi kadhi Malem mangkèn ka'dinto. Makana, masyaallah, nèka adalah majlis sè saè. Malar moghâ kahadiran kaulâ sareng panjhennengngan dâ' majlis sè saè ka'dinto nyebbhâbbhâghi kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto dhâddhi orèng saè. Amin. Orèng saè ka'dinto paghi' pangghunana bâdâ neng sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Jhughân malar moghâ kaulâ sareng panjhennengngan sè hadir dâ' ka'dinto majlis ka'dinto èdhâddhiyâghi orèng sè salamet bhâjrâ bâdâna dhunnya ngantos dâ' ka alam akhèrat. Èparèngana husnul khatimah indal maut. Ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jhughân èparèngana shihah wal afiyah fi thaatillah wa thaatir Rasul, jhughân èparèngana tekka' hajat sareng Allah, hajat dhunnya, hajat akhèrat, jhughân malar moghâ èparèngana ghâmpang rejekkèna sareng Allah, èparèngana rejekkè sè bânnya', sè halal tur barokah, jhughân malar moghâ ana' poto kaulâ sareng panjhennengngan sè sakola bâdâ neng ka'dinto madrasah, mandhâr moghâ èdhâddhiyâghi na'-kana' sè sholeh sholihah, èdhâddhiyâghi na'-kana' sè ngabhâktè dâ' ka orèng towa duwâ'ân, èdhâddhiyâghi na'-kana' sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, èdhâddhiyâghi na'-kana' sè berakhlakul karimah. Amin, ya Rabbal Alamin. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, Ka'ab Al-Ahbar ka'dinto adhâbu, Ka'ab Al-Ahbar ka'dinto seorang tabi'in, Pak. Seorang tabi'in dari negara Yaman. Ka'ab Al-Ahbar ka'dinto termasuk orang Yahudi, masuk Islam è zamanna Sayyidina Umar Ibnul Khattab. Ka'dinto termasuk orèng sè sangat alèm, Al-Allamah Al-Habr. Nah, ka'dinto begitu masuk Islam, terros akhèrra mukim bâdâ neng kottha Madinah. Nah, nèka adhâbu, "Lau anna tsawaba majalisil ilm bada linnas laqtatalu alaihi hatta yatruka kullu dzi imaratin imaratahu wa kullu dzi suqin suqahu." Ca'èpon Ka'ab, ompama ghânjhârânna majlis èlmo kadhi malem mangkèn ka'dinto ètampa'aghi, èkatonnaghi. Ompama kaulâ sareng panjhennengngan malem mangkèn ka'dinto nèngalè dâ' ka ghânjhârânna majlis èlmo, maka laqtatalu alaihi, maka kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto bhâkal abuwâng, Pak. Bhâkal abuwâng, bhâkal akèkèt, salèng matè'èn. Anapa mè' sampè' abuwâng salèng matè'èn? Dhâri rajâna ghânjhârânna majlis èlmo. Dhâri rajâna majlis èlmo sampè' abuwâng, akèkèt salèng matè'èn. Hatta yatruka kullu dzi imaratin imaratahu. Sampè' orèng sè andi' pasar, ghi. Orèng sè andi' jabatan tèngghi, sè andi' kalakowan sè bhâjârânna bânnya', sè bhâjârânna atosan juta, nèka nèngghâllaghi dâ' ka jabatanna nèka, dâ' ka kalakowanna nèka. Èdinggâllaghi parlo ngarebbhu' ghânjhârânna majlis èlmo. Lha nèka, dhâri rajâna ghânjhârânna majlis èlmo, dhâri pentingnga ghânjhârânna majlis èlmo, sampè' rebbhu'ân orèng sè bhâjârânna atosan juta nèngghâllaghi dâ' ka kalakowanna, parlo ngarebbhu' ghânjhârânna majlis èlmo. Wa kullu dzi suqin suqahu. Orèng sè andi' pasar sè rajâ, sè omsetta atosan juta, nèka jhughân nèngghâllaghi dâ' ka pasar ka'dinto. Kalakowanna sè bâdâ è pasar nèka èdinggâllaghi, parlo ngarebbhu' ghânjhârânna majlis èlmo. Dhâri rajâna, Pak, sampè' ta' mèkkèr kalakowan, sampè' ta' mèkkèr dhunnya. Parlo ngarebbhu' ghânjhârânna majlis èlmo, karna ghânjhârânna majlis èlmo ka'dinto begitu rajâ, begitu penting kaangghuy kahidupan kaulâ sareng panjhennengngan paghi' bâdâ neng akhèrat, bâdâ neng ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi, alhamdulillah, Pak. Ta' katèngal kaulâ sareng panjhennengngan dâ' ka majlis èlmo. Makana Ka'ab Al-Ahbar ngangghuy dhâbu "lau". Dhâddhi ta' mungkin, ta' mungkin èkatèngalèn. Ghi ompama katèngalèn, Pak, kaulâ matè kaadâ', Pak. Jhâreng kaulâ pendatang, ghi, ya. Èngghi, alhamdulillah ta' katèngal. Tapè lakar ongghu nyata ghânjhârânna majlis èlmo ka'dinto lakar rajâ. Makana sampè' dhâri rajâna, Pak, kaulâ sareng panjhennengngan nèka bi' ulama èajhârèn, Pak. Manabi kaulâ sareng panjhennengngan ngadirèn dâ' ka majlis èlmo kadhi malem mangkèn ka'dinto, kodhu bisa nata niyat. Nata niyat jhughân nata atè. Sopajâ kaulâ sareng panjhennengngan hadir dâ' ka majelis èlmo ka'dinto ta' sia-sia. Bisa ngasèllaghi ghânjhârân sè cè' rajâna ka'dinto. Anapa kaulâ sareng panjhennengngan mè' èpakon bisa nata niyat? Karna Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto ta' nèngalè dâ' dhahir kaulâ sareng panjhennengngan, bhunten. Allah ta' nèngalè dâ' abâ' kaulâ sareng panjhennengngan polana sè rajâ, polana sè kènè', polana sè ghântheng, polana sè jhubâ', polana sè raddhin, polana sè soghi, polana sè ta' andi', polana kalambhina sè bhâghus, sarongnga sè bhâghus, bhunten. Allah ta' nèngalè dhahir kaulâ sareng panjhennengngan. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum." Allah nèka, ca'èpon Kanjeng Nabi, ta' nèngalè dâ' dhahir kaulâ sareng panjhennengngan, bhunten. Ta' nèngalè dâ' wajah kaulâ sareng panjhennengngan, robâ kaulâ sareng panjhennengngan sè raddhin otabâ sè jhubâ' otabâ sè ghântheng, bhunten. Ta' nèngalè polana abâ'na sè rajâ, polana abâ'na sè kènè', polana abâ'na sè samporna, polana abâ'na sè cacat, bhunten. "Wa amwalikum," bân Allah ta' nèngalè dâ' harta benda kaulâ sareng panjhennengngan. Oh, polana sè soghi Allah senneng, bhunten. Oh, polana sè malarat Allah ta' senneng, bhunten. Ta' nèngalè dâ' nèka, Pak. Kalambhina polana sè bhâghus, sorbhânna polana sè bhâghus, polana sè pakè imama, sè ta' pakè imama, bhunten. Allah ta' nèngalè dâ' harta benda. "Walakin yanzuru ila qulubikum wa niyatikum." Tapè Allah nèngalè dâ' atè kaulâ sareng panjhennengngan. Tapè Allah nèngalè dâ' niyat kaulâ sareng panjhennengngan. Mangkana, manabi panjhennengngan ngadirin majelis èlmo otabâ ngalakonè ibâdâ napa bhâi, tata atè nèka. Tata atè nèka, pabhâghus atèna, pabhersè atèna. Tata niyat panjhennengngan nèka, pabhendher niyatta, jhâ' sampè' sala. Mon panjhennengngan bisa nata atè, mon panjhennengngan bisa nata niyat, maka amal ibâdâna panjhennengngan bhâkal pastè ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè panjhennengngan mon ta' bisa nata atè, ta' bisa nata niyat, maka ta' ètarèma. Walaupun panjhennengngan solat sabânnya' apapun, walaupun panjhennengngan beramal napa saos, walaupun panjhennengngan ngadirin majelis èlmo sanapa èbu kalè, tapè mon atèna ta' bhâghus, mon niyatta ta' bhendher, maka ta' ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, torè belajar nata atè, belajar nata niyat. Panjhennengngan manabi ngalakonè ibâdâ otabâ hadir dâ' ka majelis èlmo, tata atè nèka. Jhâ' romasa bhâghus, jhâ' romasa la alèm, jhâ' romasa palèng pènter, jhâ' romasa la bânnya' amalla, jhâ' romasa palèng bhâghus, jhâ' romasa palèng bhendher. Kodhu romasa, engko' rèya ta' andi' amal. Engko' rèya orèng jhubâ'. Engko' rèya orèng bhudhu. Engko' ngajhi dâ' enna' rèya mè' sopajâ engko' rèya ollè èlmo. Engko' hadir ngajhi dâ' enna' rèya sopajâ engko' rèya andi' amal. Lho, kodhuna nga' nèka, Pak. Mon panjhennengngan bisa nata atè nga' nèka, maka insyaallah amal panjhennengngan bhâkal ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niyat. Niyat pabhendher, Pak. Panjhennengngan ngajhi ka'dinto, hadir dâ' ka'dinto karna Allah, karna nyarè ridhona Allah, karna nyarè rahmatta Allah, karna nyarè barokana Allah. Niyat engko' ngajhi karna ngalaksana'aghi parènta. Karna engko' rèya ngajhi rèya parèntana wajib sampè' matè. Lha, nga' nèka. Mon niyatta panjhennengngan bhendher nga' nèka, insyaallah ètarèma. Tapè mon panjhennengngan hadir dâ' ka'dinto majlis karna niyat, karna manossa, engko' mè' èkoca' orèng sè bhâghus, engko' mè' èkoca' orèng sè hebat, otabâ sampèyan hadir mè' ollè ènjhâman otang, adhu tamba sara'an polè nèka. Ta' ollè ghânjhârân mon niyatta ta' bhendher, Pak. Mangkana, niyat nèka sè ètengalè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atè ka'dinto sè ètengalè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dâri ka'dinto, Torè ajhârân niyat kalabân sè bhendher, atè tata kalabân sè bhâghus. Atè nèka, Pak. Mon atè nèka bhâghus nèka, Pak, nèka mènangkana gelas nèka, Pak. Mènangkana gelas nèka, ghi. Mon atèna bersè mènangkana gelas, teppa' dâ' ènto nèka. Teppa' keadaan dâ' ènto nèka. Nèka mon èessè'è aèng, bisa ollè bânnya' nèka. Mon atèna bhâghus nèka, gelas nèka keadaan aghentang nèka. Dhâddhi èessè'è aèng bisa ollè bânnya'. Lah nèka, mon atè bhâghus. Tapè mon orèng ka'dinto dâteng dâ' ka majlis otabâ ibâdâ dâ' ka Allah, atèna ta' bhâghus, nèka mènangkana gelas nèka abâlik, Pak. Nongngep sanèka. Mon èessè'è aèng, èssè napa ta' èssè? Ta' èssè, nyapcap tok. Lah, orèng sè atèna ta' bersè, sè aromasa la bhâghus, sè aromasa la amalla bânnya', sè aromasa palèng pènter, dâteng dâ' ka'dinto, padâ bi' kabâdâ'ân gelas nongngep, akhèrra ta' iso ollè tambâ'ân èlmo. Ta' ollè tambâ'ân rahmat dâri Allah, ta' ollè tambâ'ân barokah, ta' ollè tambâ'ân ridho dâri Allah. Lah nèka lho. Makana parlo atè ka'dinto èpabhâghus sopajâ ollè bânnya' sèraman rahmat, barokah, ridho, èlmo dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah nèka. Makana atè nèka pabersè. Jhâ' aromasa bhâghus, Pak. Orèng sè aromasa bhâghus nèka jhubâ'. Justru orèng sè aromasa jhubâ' nèka sè bhâghus. Hasèlla nèka tabhâlik, Pak. Mon bâdâ orèng aromasa bhâghus, nèka orèng jhubâ'. Mon bâdâ orèng aromasa bhendher, palèng bhendher, nèka orèng ta' bhendher. Mon bâdâ orèng aromasa palèng jhubâ', nèka orèng bhâghus nèka. Mon bâdâ orèng selalu merasa, selalu bersalah, lah nèka orèng bhendher nèka. Nah, nèka. Dhâddhi, atè ka'dinto kodhu bhâghus, sopajâ kaulâ sareng panjhennengngan bânnya' ollè sèraman rahmat, barokah dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi niyat sè bhendher nèka, Pak, nèka mènangkana alamat nèka. Mènangkana alamat. Manabi panjhennengngan akèrèma sorat dâ' ana'na panjhennengngan sè bâdâ è Jakarta, misalla. Nèka mon alamatta bhendher, nèka dâpa', Pak. Mon alamatta bhendher, dâpa'. Otabâ sampèyan entar ka compo'na ana'na sampèyan sè bâdâ è Jakarta. Mon alamatta bhendher, sampèyan onèng alamatta, dâpa' sampèyan. Tapè mon alamatta ta' bhendher, Pak, ta' dâpa'. Mon alamatta ta' bhendher. Yâ, niyat jhughân nga' nèka. Mon niyat nèka bhendher, maka bhâkal dâpa' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâkal ollè ghânjhârân dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè mon niyatta ta' bhendher, ta' dâpa' dâ' ka Allah, ta' ètarèma sareng Allah. Akhèrra sia-sia ibâdâ kaulâ sareng panjhennengngan, akhèrra sia-sia hadir kaulâ sareng panjhennengngan dâ' ka'dinto majlis, karna Allah ka'dinto ta' nèngalè dâ' zahir kaulâ sareng panjhennengngan, tapè Allah nèngalè dâ' batin kaulâ sareng panjhennengngan, nèngalè atè bân niyat kaulâ sareng panjhennengngan. Tapè saongghuna è dâlem segala hal, Pak, segala hal, nèka kaulâ sareng panjhennengngan nèka kodhu pènter, kodhu bisa nata niyat nèka, Pak. Panjhennengngan mon bisa nata niyat, mengelola niyat, maka kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto bhâkal dhâddhi orèng sè hebat, dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ, dhâddhi orèng sè ontong, dhâddhi orèng sè molja dhâggi' bâdâ neng sowarghâ, bâdâ neng ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb sanèka, Pak, manabi panjhennengngan nèka bisa ngalola niyat, conto, hajâ' dhâ'âr, ngènom, nèka bânnè ibâdâ nèka. Nèka adat. Dhâ'âr, ngènom nèka adalah adat. Panjhennengngan mon lapar, adhâ'âr. Mon arjhâng, ngènom. Marè dhâ'âr, kennyang. Marè ngènom, ta' arjhâng. Lah, nèka adat nèka. Lah, adat nèka, Pak, manabi èkanèyatè kalabân sè saè, nèka bisa dhâddhi nyebâbbhâghi ollè ghânjhârân sampèyan, Pak. Lah, nèka makana orèng sè bisa ngalola niyat nèka orèng sè bhâjjhrâ. Nah, panjhennengngan mon dhâ'âr, engko' ngakan ghâbây kakowadhân ibâdâ. Engko' ngènom mènta arjhâng sopajâ engko' ibâdâ jâ tennang. Mè' engko' rèya kowat ibâdâ. Lah, akhèrra ngènoma panjhennengngan nèka èghânjhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè mon panjhennengngan lapar, pas ngakan, ngènom, ta' osa niyat, ya ta' ollè ghânjhârân, karna nèka adat. Tapè mon èkanèyatèn kaangghuy kakowadhân ibâdâ, maka ka'dinto dhâddhi ghânjhârân sè rajâ dhâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân manabi panjhennengngan asarèna. Asarèn nèka adat, Pak. Panjhennengngan mon ta' sarèn sakalè ngantok. Mon ngantok, akhèrra mon ibâdâ ta' bisa tennang ibâdâ panjhennengngan. Lah, akhèrra panjhennengngan parlo sarèn. Sarèn nèka kanèyatèn, engko' tèdung rèya mè' sehat abâ' rèya, mè' tennang dhâggi' engko' ibâdâ. Lho, èghânjhâr tèdungnga sampèyan. Otabâ sampèyan tèdung kol 11, kol 10, engko' tèdung kol 10 engko'. Engko' mè' jâgâ solat sobbhu. Mè' jâgâ solat sobbhu engko'. Lho, akhèrra tèdungnga èghânjhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Otabâ panjhennengngan niyat, engko' satèya tèdungnga. Niyat tèdungnga engko' sopajâ engko' dhâggi' niyat engko' berjamaah, noro' berjamaah dâ' masjid. Ampon, akhèrra sampèyan tèdung ollè ghânjhârân. Terros panjhennengngan niyat aberjamaah neng masjid. Nah, begitu dâpa' dâ' sobbhu, ternyata panjhennengngan kamèghil, songkan, bâdâ uzur. Lho, nèka panjhennengngan ollè ghânjhârân, Pak, dhâri niyat sè noro' adâ' berjamaah nèka. Walaupun ta' hasèl berjamaah, tapè karna uzur. Mon panjhennengngan niyat berjamaah tapè tadâ' uzur pas burung berjamaah, ghi bhunten. Nah, nèka hebatta orèng bisa ngelola niyat, nga' nèka. Jhughân manabi panjhennengngan mandi. Panjhennengngan mandi, asabunan, asikatan, asampowan. Manabi ta' èniyatèn mandi, ghi ampon ta' ollè ghânjhârân, karo seggher sanèka tok. Ro'om sanèka tok. Tapè mon panjhennengngan èkanèyatèn, engko' mandi rèya sabunan sopajâ tang abâ' rèya ro'om, engko' sikatan rèya sopajâ tang colo' rèya ta' bâu, sopajâ ta' ganggu dâ' ka makhlukka Allah. Akhèrra ollè ghânjhârân, Pak. Mandi nèka èghânjhâr. Mandi nèka èghânjhâr. Nga' panjhennengngan manabi asarèna sareng embu', niyatèn, engko' ngalakonè rèya bi' tang binè rè sopajâ engko' rè ta' zina, sopajâ engko' rè ajâgâ tang farji ta' sampè' zina. Engko' niyat sopajâ nambâi katoronan, walaupun ta' dhâddhi ana' misalla. Tapè niyat nga' nèka, nèka ollè ghânjhârân rajâ, Pak. Ollè ghânjhârân rajâ. Lha, nèka la. Panjhennengngan manabi aparèng dhâ'âr, dâ' mano', dâ' ajâm, para' niyatèn, engko' rahmat dâ' makhlukka Allah nèser. Èghânjhâr. Lha, nèka hebatta orèng sè bisa ngelola niyat. Nah, makana, napa namanya, mana? Nèka bâdâ, Pak. Neng hadis nèka bâdâ Allah parènta dâ' ka malaèkat hafadzah, "Ayo malaèkat, catet orèng jârèya. Catet orèng jârèya marè ngalakonè rèya, marè ngalakonè rèya, marè ngalakonè rèya." Pas malaèkat ajâwâb, "Anu abdhina, ya Allah, ta' nyatet nèka. Karna orèng nèka ta' ngalakonè dâ' nèka, ya Allah." Jawaban Allah, "Enjâ' catet, karna orèng jârèya la niyat." Ya, karna orèng nèka la niyat. Nèka jhughân bâdâ carèta. Neng arè kiamat nèka bâdâ orèng nèka narèma buku catetan amal nèka ètarèma kalabân tanang kanan. Dhâddhi, buku catetan amal nèka mon ètarèma kalabân tanang sè kanan, Pak, berarti nèka amal bhâghus, amal ibâdâ sè saè. Empon, begitu ètarèma bi' orèng ka'dinto, ètegghu tolèsna. Marè hajji, ahli sodako, marè noro' perrang. Maka orèng ka'dinto mator dâ' ka Allah, "Ya Allah, ka'dinto kalèro, ya Allah. Ka'dinto bânnè buku catetan abdhina, ya Allah. Abdhina ghi' ta' toman hajji, ya Allah, ghi' durung hajji abdhina. Jhughân abdhina ka'dinto ta' ahli sodako, ya Allah." Napa jâwâb Allah? "Onjhâ', ajâ catetna kakè jârèya. Iyâ bhender, engko' tao kakè ghi' durung hajji. Engko' tao kakè jâ ta' toman sodako. Tapè kakè niyat, kan? Kakè niyat, mon engko' soghi, Engko' ollè rezekkè sè rajâ, engko' ahajiyâ. Kakè niyat, engko' mon ollè rezekkè bânnya', engko' asodakowa. Engko' bhâkal sodakowa dâ' rèng-orèng. Engko' tao, niyatta kakè jâ ongghuwân. Mangkana bi' engko' ècatet kakè jâ orèng sè hajji. Mangkana kakè ècatet bi' engko' orèng sè ahli sodako. Lha nèka, Pa'. Padahal ta' ngalakonè, coma niyat. Lha nèka bisa ètèro nèka, Pa'. Panjhennengngan niyat, pon. Mangkèn mompong durung dâpa' dâ' bulân hajji, engko' niyat, engko' mon ollè pèssè 400 juta, engko' hajjiyâ. Niyat, pon, sampèyan. Tapè mon ollè pèssè 400 juta, ongghu hajji ongghu sampèyan, Pa', kodhu, Pa'. Nèka pas sampèyan ollè pèssè 400 juta, èman sè hajji sampèyan. Èghâbây mellè mobil bi' sampèyan. Dhusa sampèyan, Pa'. Tapè mon sampèyan niyatta ongghuwân, engko' mon ollè pèssè 400 juta, engko' hajjiyâ. Pas ta' ollè pèssè 400 juta, lèbât bulân hajji, ècatet panjhennengngan ka orèng sè marè hajji. Lho, nyaman apa ta' nyaman? Nyaman. Tapè mon ollè pèssè ongghu, hajji ongghu, Pa'. Mon sampèyan ta' hajji, ya carpak dâ' Pangèran sampèyan. Ah, sanèka. Engko' mon ollè pèssè 100 juta, engko' asodakowa bân bulân dâ' Madrasah Ibn Ahmad rèya. Misalla 100.000 bân bulân. Ta' ollè sampèyan pèssè. Tetep ollè ghânjhârân, Pa'. Tapè begitu taon polè ollè ongghu, ya kodhu ètekkanè niyatta sampèyan nèka, Pa', sopajâ ollè ghânjhârân. Lah nèka lho, hebatta niyat nga' nèka. Nah, sampè' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto toman adhâbu, "Niyatul mu'min ablagh min amalihi." Niyatta orèng mukmin nèka lebih hebat daripada amalla. Nèka jhâ' sala artè sampèyan. Pas sampèyan ngartèn, oh, berarti mon niyat jâ lebih bagus daripada amalla, berarti cokop niyat to ta' osa ngalakonè. Ya kalèro, Pa'. Niyat bân ngalakonè nèka adalah satu paket. Conto, sampèyan niyat sholat. Kan niyat sholat, marè niyat kan langsung sholat sampèyan. Kan satu paket nèka. Lah, niyatta orèng ka'dinto lebih bagus daripada amalla, artèna sanèka, Pa'. Karna mon niyat nèka, panjhennengngan nèka pastè ikhlas mon niyat nèka, Pa'. Panjhennengngan bâkto niyat, engko' niyat sholat, pastè niyatta sampèyan nèka ikhlas. Karna sobung sè onèng dâ' ka niyatta sampèyan nèka, kecuali panjhennengngan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laènna panjhennengngan ta' onèng dâ' niyatta sampèyan. Makana, pastè ikhlas. Makana, pastè lebih bagus, pastè ètarèma niyat nèka. Tapè mon amalla, belum tentu mon amalla. Sampèyan niyat sholat. Sholatta belum tentu sampèyan ikhlas. Teppa' sholat sampèyan ngoca' neng atèna, "Wah, tang tangghâ rèya mon katella' engko' sholat rèya palèng nyangka engko' rèya orèng sè ahli sholat, sè khusyuk." Lah, ta' ikhlas pon sampèyan, pon. Makana, niyatta orèng ka'dinto lebih bagus daripada amalla. Tapè mon niyatta orèng sè jahat, ka'dinto lebbi jhubâ' tènèbâng amalla. Sabhâligghâ, mon orèng jahat, orèng kafir nèka niyatta lebbi jhubâ' daripada amalla. Nah, dhâddhi, maka dhâri ka'dinto, manabi kaulâ sapanjhennengngan bisa nata niyat, maka kaulâ sapanjhennengngan bhâkal dhâddhi orèng sè soghi ghu'-agghu' bâdâ neng akhèrat, soghi ghânjhârân, soghi amal akhèrat, ghu'-agghu' molja bâdâ neng sowarghâ, bâdâ neng ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka bâdâ carèta, Pa'. Bâdâ carèta, bâdâ kèyaè. Bâdâ kèyaè nèka sakè', songkan, bâdâ neng compo'na. Akhèrra èsambhângan sareng santrè-santrèna. Dâteng santrè-santrèna. "Assalamualaikum, Kèyaè." "Waalaikumsalam." Ampon. Marè nèka kèyaè nèka ngoca' dâ' santrèna, "Cong, ayo, Cong, bulân hajji rèya hajji bi' ko', yâ. Terros marè hajji, bulân berikutnya umroh, yâ. Marè umroh, marè rèya ayo ngobâi santunan ana' yatim piatu. Ayo ngobâi poko' acara sè ghus-bhâghus, to." Santrèna bingong, Pa'. Dâ' remma kèyaè rèya. Kèyaè rèya dâlem kabâdâ'ân sakè' sara. Mè' dhâddhi pas ngajhâk engko' entara hajji, ngajhâk engko' entara umroh. Akhèrra Mator santrè nèka, "Ta' langkong, Kèyaè. Panjhennengngan kan songkan, Kèyaè. Mè' pas ngajhâk abdhina hajji. Mè' pas ngajhâk abdhina nèka umroh. Mè' pas ngajhâk abdhina nèka madhâ'aghi acara santunan yatim piatu." "Dâ' iyâ, Cong," ca'èpon kèyaè nèka. "Mon engko' èberri' bârâs bi' Pangèran, maka engko' bhâkal ngalakonè dâ' apa sè èkanèyat rèya. Ayo hajji ongghuwân, ayo marè rèya umroh, ayo marè rèya ngabâi santunan." "Dâ' iyâ, Cong. Lha, mon engko' ètakdir matè bi' Allah, maka tang niyat ghellâ' jârèya, Cong, ajiyâ èghânjhâr bi' Allah, Cong. Padâna engko' bi' hajji, padâna engko' marè umroh, padâna engko' bi' marè nyantonè ana' yatim." Lha, nga' nèka mon orèng-orèng hebat nèka, Pak. Makana, torè kaulâ sapanjhennengngan belajar nata atè sopajâ ètarèma amal ibadah kaulâ sareng panjhennengngan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân nata niyat sopajâ kaulâ sapanjhennengngan ka'dinto ètarèma, bân jhughân nyebbhâbbhâghi kaulâ sareng panjhennengngan paghi' soghi ghânjhârân dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, samangkèn ka'dinto acara hol, thank you. Acara hol para masyayikh, jhughân hol umum, Pak, ghi. Ngeholèn orèng towa, ghi. Èngghi. Malar moghâ barokana ngeholèn para ghuru, ngeholèn para orèng seppo, kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto bân ana'-ana' kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto èparèngè sehat wal afiyah, dhunnya akhèrat, salamet dhunnya akhèrat, èparèngè tekka' hajat sareng Allah, hajat dhunnya, hajat akhèrat, barokana para ghuru, barokana para alim ulama. Amin, ya Rabbal Alamin. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, seorang anak, ya, manabi bâdâ ana' nèka poron ngaholèn dâ' ka orèng towana, manabi bâdâ ana', manabi bâdâ morèd, ghi, ghellem ngaholèn dâ' ka ghuruna, nèka orèng hebat nèka, Pak. Orèng sè ghellem ngaholèn dâ' ka orèng towana, nyalamettèn dâ' ka orèng towana. Orèng sè ghellem nyalamettèn dâ' ka ghuruna, ngaholèn dâ' ka ghuruna, nèka adalah orang sè hebat nèka. Anapa mè' èkoca' orèng sè hebat nèka? Orèng sè hebat, orèng sè bhâghus nèka. Karna orèng ka'dinto termasuk orèng sè wafa. Wafa nèka orèng sè tao dhiri. Ghellem abâles kabhâghusânna orèng. Ghellem abâles budi dâ' ka orèng laèn. Napa polè nèka orèng towana dhibi'? Napa polè nèka ghuruna dhibi'? Lha nèka. Bân polè, orèng sè wafa, orèng sè ghellem ngaholèn dâ' ka ghuruna, sè ghellem ngaholèn dâ' ka orèng towana, nèka termasuk orèng sè napa? Sè tao dhiri bân ghellem abâles budi dâ' ka orèng towana, dâ' ka ghuruna, nèka orèng sè sangat molja, Pak. Tapè sabhâligghâ, manabi bâdâ orèng nèka ta' ghellem abâles budi dâ' ka orèng towana, ta' ghellem abâles budi dâ' ka ghuruna, ta' ghellem ngaholèn dâ' ka ghuruna, ta' ghellem ngaholèn dâ' ka orèng towana, maka ka'dinto termasuk orèng sè jhubâ' nèka. Termasuk orèng sè wangkot nèka. Termasuk orèng sè laim nèka. Orèng sè jhubâ', sè cacat nèka. Bahkan orèng ka'dinto sakèng jhubâ'na, Pak, kala bi' patè' nèka orèng nèka. Kala bi' patè', Pak. Orèng sè ta' ghellem abâles budi, orèng sè ta' ghellem abâles kabhâghusânna orèng laèn nèka, napa polè kabhâghusânna ghuruna, napa polè kabhâghusânna orèng towana. Nèka sangat jhubâ' nèka, laim nèka, orèng sè lacot, cacat nèka. Nèka kala bi' patè', Pak. Jhâ' sampè' kaulâ sapanjhennengngan ka'dinto kala bi' patè'. Patè' nèka, Pak, ghi. Patè' nèka manabi èparèngè dhâ'âr salama 3 arè, ghi. Patè' nèka bhâkal ngènga', Pak. Dâ' orèng sè aparèng dhâ'ârân 3 arè nèka, dâ' ka towana nèka, Pak, bhâkal ngènga' sampè' 3 taon, Pak. Nèka patè' nèka. Walaupun patè' nèka najis, jhubâ', tapè bhâghus dalam hal nèka. Dalam hal nèka kasatiya'anna dâ' ka orèng sè ghellem mèrri' ngakan nèka. Lha nèka patè' nèka, èberri' ngakan 3 arè, bhâkal èkènga' salama 3 taon. Lha nèka patè' nèka. Tapè mon manossa, Pa', mon manossa, manossa bâdâ orèng èberri' dhâ'ârân salama 3 taon. Orèng mèrri' dhâ'ârân dâ' orèng salama 3 taon. 3 taon nèka èkakènga' neng 3 arè, Pa'. Bâdâ orèng tanto nèka. Jhubâ'-jhubâ'ân orèng nèka. Lah nèka sifat jhubâ'ân manossa nèka. Dhâddhi, ètolong, èberri' dhâ'âr salama 3 taon, ternyata èkènga' coma neng 3 arè. Lah nèka. Dhâddhi kala bi' patè' nèka. Kala bi' patè'. Mon patè' sabhâligghâ. Lakar patè' nèka termasuk hewan sè setia, Pa'. Setia hewan nèka. Hewan sè setia patè' nèka. Makana jhâ' sampè' kaulâ sapanjhennengngan èpakala sareng patè'. Dhâddhi, mon bâdâ orèng, Pa', mon bâdâ orèng ghellem maghusèn dâ' ka orèng sè toman berbuat bhâghus dâ' kaulâ sapanjhennengngan, hajâ kaulâ sapanjhennengngan, apa, maghusèn dâ' ka orèng towa. Orèng towa kan pernah berbuat baik dâ' kaulâ sapanjhennengngan. Hajâ kaulâ sapanjhennengngan maghusèn dâ' ka ghuru. Tantona ghuru pernah berbuat baik dâ' kaulâ sapanjhennengngan. Ampon la morok èlmona èbâghi, sabhâghâlâna èbâghi dâ' ka kaulâ sapanjhennengngan sebagai santrèna. Kaulâ sapanjhennengngan maghusèn dâ' ka orèng sè toman bhâghus dâ' kaulâ sapanjhennengngan, maka orèng sè dâ'ento nèka, manabi kaulâ sapanjhennengngan maghusèn dâ' orèng sè pernah berbuat bhâghus, maka kaulâ sapanjhennengngan ka'dinto èsebbhut orèng sè bhâghus, orèng sè wafa, orèng sè bisa abâles budi dâ' ka kabhâghusânna orèng ka'dinto. Nah, lakar kaulâ sapanjhennengngan èparènta, Pa', soro abâles budi dâ' ka orèng sè berbuat baik dâ' kaulâ sapanjhennengngan ka'dinto. Nah, tapè manabi kaulâ sapanjhennengngan maghusèn dâ' ka orèng sè ta' toman berbuat bhâghus dâ' kaulâ sapanjhennengngan, kaulâ sapanjhennengngan bâdâ orèng ta' kennal dâteng dâ' kaulâ sapanjhennengngan. Orèng nèka ta' toman berbuat bhâghus dâ' kaulâ sapanjhennengngan. Tapè kaulâ sapanjhennengngan berbuat bhâghus dâ' orèng ka'dinto. Maka kaulâ sapanjhennengngan èsebbhut napa? Orèng sè molja, orèng sè lambâ'. Orèng sè lambâ'. Orèng sè lambâ' bânnè orèng sè meddhit. Lah, berarti mon bâdâ orèng ta' ghellem maghusèn karna orèng jâ ta' toman andi' hubungan pa-apa bi' engko'. Ta' toman berbuat bhâghus dâ' engko', engko' anapa maghusèn orèng jâ? Nah, berarti orèng jârèya termasuk orèng sè ta' molja, termasuk orèng sè meddhit nèka. Nah, nèka orèng sè jhubâ'. Nah, nèka dhâddhi bhâghus mon bâdâ orèng maghusèn dâ' ka orèng sè ta' toman maghusèn dâ' kaulâ sapanjhennengngan. Nah, nèka sè lebbi hebat polè. Manabi kaulâ sapanjhennengngan maghusèn dâ' ka orèng sè ampo berbuat jahat dâ' kaulâ sapanjhennengngan. Bâdâ orèng sè segghut jahat dâ' kaulâ sapanjhennengngan, ampo memfitnah dâ' kaulâ sapanjhennengngan, ampo bâ'-nyobâ'aghi dâ' kaulâ sapanjhennengngan, ampo co-ngoco dâ' kaulâ sapanjhennengngan. Tapè kaulâ sapanjhennengngan pagghun bhâghus dâ' orèng ka'dinto. Pagghun bhâghus, andi' rejekkè èkèrèmè. Walaupun ampo nyakè'è dâ' atè kaulâ sapanjhennengngan, maka kaulâ sapanjhennengngan sè dâ'ento nèka èsebbhut napa? Orèng mukmin sè bersè atèna. Orèng hebat nèka, Pa'. Ghustè Kanjeng Nabi nga' nèka, Ghustè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka manabi pribadina ècalè nyepora Kanjeng Nabi. Nyepora Kanjeng Nabi. Ta' abâles bhunten. Maka dâ' ka'dinto, malar moghâ kaulâ sapanjhennengngan termasuk dhâddhi orèng sè bhâghus. Tapè alhamdulillah, nèka ampon la dhâddhi buktè bahwasanya kaulâ sapanjhennengngan ka'dinto termasuk orèng sè wafa, termasuk orèng sè bisa abâles budi dâ' ka orèng towa duwâ', bisa abâles budi dâ' ka ghuru, maka ka'dinto termasuk bentuk napa? Napa? Birrul walidain, ngabhâktè dâ' ka orèng towa duwâ'. Termasuk bentuk ngabhâktè dâ' ka ghuru, maka ka'dinto insyaallah bhâkal ollè bâlessan sè rajâ dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna mon bâdâ orèng, Pa', ta', napa, ta' maghusèn dâ' ka orèng sè toman maghusèn dâ' kaulâ sapanjhennengngan, maka nèka ta' termasuk orèng sè ghellem asokkor dâ' ka Allah, Pa'. Dhâddhi, mon bâdâ orèng èbhâghusèn, ta' males kabhâghusânna, maka nèka termasuk orèng sè ta' sokkor dâ' ka Allah nèka. Bân polè sokkor dâ' ka Allah ta' ètarèma. Karna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Sapana orèng sè ta' sokkor dâ' ka manossa, maka sokkorra orèng ka'dinto bi' Allah ta' ètarèma. Alhamdulillah, kaulâ sapanjhennengngan adalah termasuk orèng sè asokkor dâ' ka ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan dibuktikan kaulâ sapanjhennengngan asokkor dâ' ka manossa, asokkor dâ' ka ghuru, asokkor dâ' ka orèng towa duwâ'. Alhamdulillah. Bân jhughân nèka termasuk bentuk birrul walidain, Pak, kaulâ sapanjhennengngan ka'dinto, Pak. Bân ka'dinto sangat rajâ faèdana. Orèng sè birrul walidain nèka dârâjhâddhâ bâdâ neng akhèrat nèka tèngghi. Bân polè orèng sè ngabhâktè dâ' ka orèng towa duwâ' ka'dinto, insyaallah èparèngè ghâmpang rejekkèna sareng Allah. Tèngalè pon dhâggi' panjhennengngan marè ngaholèn orèng towa duwâ' nèka bhâkal èghântè sè lebbi bânnya' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, asalkan niyatta sampèyan bhendher. Bân polè, manabi kaulâ sapanjhennengngan ghellem ngaholèn dâ' ka orèng towa, nyalamettèn dâ' ka orèng towa duwâ', ka'dinto dhâddhi bhâbhunga sè rajâ, Pak, kaangghuy orèng ahli kobhur ka'dinto. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto toman adhâbu, "Innar rajula laturfa'u darajatuhu fil jannah." Ca'èpon Kanjeng Nabi, bâdâ orèng neng sowarghâ nèka, Pak, dârâjhâddhâ nèka moro èangka' sareng Allah. Orèng bâdâ dâlem sowarghâ nèka dârâjhâddhâ moro èangka' bi' Allah. Akhèrra bingong orèng nèka, Pak. "Fayaqulu anna li hadza?" Loh, dâri dimma rèya? Mè' tang dârâjhât rè moro-moro tèngghi. Mè' tang dârâjhât rè moro-moro bânnya'. Maka, karna bâdâ sowarghâ, èjâwâb sareng para malaèkat, "Fayuqalu bistighfari waladika laka." Arèya dârâjhât kakè rèya ongghâ rèya, atamba rèya, arèya kalabân sabâb kèrèmma istighfar ana'na kakè dâ' kakè. Lho, coma istighfar nèka lho, Pak, bisa ngangka' dâ' ka dârâjhâddhâ orèng sè la bâdâ sowarghâ. Istighfar saos nèka bisa ngangka' dâ' ka dârâjhâddhâ orèng sè la matè sè bâdâ kobhurân. Jhughân istighfar ka'dinto bisa nyapora dâ' ka dhusana orèng-orèng sè la ampon matè. Maka dâri ka'dinto, alhamdulillah, kaulâ sapanjhennengngan ghellem ngaholèn orèng towa nèka termasuk bentuk birrul walidain bân mabhunga dâ' ka atèna orèng sè la ampon tèngghâl dhunnya ka'dinto. Hadis ka'dinto marèngè faèdah sèttong, ghi. Hadis ka'dinto noduwaghi, "Likulli abdin darajatun fil jannah." Dhâddhi, hadis ka'dinto marèngè artè, Pak, bahwasanya ghu'-agghu' dârâjhâddhâ orèng nèka neng sowarghâ nèka bâng-sèbâng, Pak. Dârâjhâddhâ orèng neng sowarghâ nèka bâng-sèbâng. Tergantung masa odi'na bâdâ neng dhunnya. Mon orèng ka'dinto bâdâ neng dhunnya nèka cakang ngajhi, cakang ibadah, sholat selalu berjamaah, ghâtè dâ' ka orèng, bellas dâ' ka orèng towa, ngabhâktè dâ' ka orèng towa, ngabhâktè dâ' ka ghuru. Maka orèng ka'dinto dârâjhâddhâ tèngghi bâdâ neng ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, terros bâdâ tarètanna sampèyan, ibadahna sabiyasa, tapè maso' sowarghâ. Ta' toman hadir pangajiân, ta' toman hadir hol, ta' ghâtè, tapè matè nyambi iman Islam, maso' sowarghâ. Tapè dârâjhâddhâ mabâ. Lah, nèka makana orèng nèka tergantung daripada masa odi'na bâdâ neng dhunnya. Mon bâdâ dhunnya nèka cakang ibadah, maka tèngghi dârâjhâddhâ bâdâ ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân hadis ka'dinto sè nomer duwâ', nèka artèna nèka nganjurraghi dâ' kaulâ sareng panjhennengngan, Pak. Nganjurraghi dâ' kaulâ sareng panjhennengngan sopajâ kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto adidik ana' kalabân pendidikan sè saè. Kalabân pendidikan sè saè. Karna napa? Karna ana' sè poron maca'aghi istighfar dâ' ka orèng towana. Ana' sè ghellem maca'aghi istighfar dâ' ka orèng towana, nèka ta' kennèng bhunten. Wajib orèng ka'dinto, na'-kana' ka'dinto kodhu dhâddhi na'-kana' sè soleh, dhâddhi na'-kana' sè bhâghus, dhâddhi na'-kana' sè ngartè dâ' ka aghâma. Tapè mon na'-kana' ka'dinto rosak, ta' kennal dâ' ka aghâma, ta' kennal dâ' ka Allah, ta' kennal dâ' ka istighfar, Ta' kennal dâ' istighfar. Mon ta' kennal dâ' istighfar, karna ta' èpasakola dâ' madrasah, ta' èpamondhuk, ta' èajhâk ngajhi, akhèrra bhudhu, rosak. Ta' kennal dâ' istighfar. Lha, mon ta' kennal dâ' istighfar, ajhâk ngèrèm istighfar dâ' ka orèng towana, ajhâk maca'aghi istighfar dâ' ka orèng towana. Maca istighfar kaangghuy abâ' dhibi' bhâi bhunten. Nah, mangkana, nèka menganjurkan kaulâ sareng panjhennengngan sebagai orang tua harus mendidik anak dengan pendidikan yang baik, yang bener, ditaruh di madrasah sopajâ kennal dâ' ka istighfar. Lah, mala kennal, akhèrra kèrèm istighfar. Lah, nèka coma istighfar nèka lho, Pak, bisa ngangka' dâ' ka dârâjhâddhâ orèng sè la ampon tèngghâl dhunnya. Napa polè ghellâ' napa'an sè èbâca? Yasin, tahlil, dzikir, sholawat, tasbih, istighfar. Lha nèka. Maka sangat bânnya' kèrèman ghânjhârân sè èkèrèm dâ' ka orèng towa kaulâ sareng panjhennengngan sè la ampon tèngghâl dhunnya. Maka cè' bhungana orèng sè la matè nèka, Pak, mon andi' ana' sè soleh, solehah ajhâ' kaulâ sareng panjhennengngan sè poron ngaholèn dâ' ka orèng towa ka'dinto. Bhunga orèng towa nèka, Pak. Lah nèka. Dhâddhi hadis ka'dinto menganjurkan kaulâ sareng panjhennengngan sopajâ adidik ana' kalabân pendidikan sè saè, sè bhender. Alhamdulillah, kaulâ sareng panjhennengngan ampon nyabâ' ana' kaulâ sareng panjhennengngan èsabâ' neng madrasah ka'dinto sè ka'emma ka'dinto adalah pendidikan sè benar, pendidikan sè bhender, sè insyaallah pastè ana' kaulâ sareng panjhennengngan sè sakola bâdâ ka'dinto madrasah bhâkal kennal dâ' ka istighfar. Bânnè ghun karo istighfar to, kennal dâ' ka Yasin, kennal dâ' ka tahlil, kennal dâ' ka sholawat, kennal dâ' ka tasbih, bân laèn-laènna. Maka, buktè èngghi ka'dinto kaulâ sareng panjhennengngan dhimèn, tantona kaulâ sareng panjhennengngan èsabâ' dâ' madrasah bi' bapa' bi' embu', èsabâ' dâ' ka pondhuk bi' bapa' bi' embu'. Buktèna mangkèn kaulâ sareng panjhennengngan ghellem nyalamettè dâ' ka orèng towa duwâ', ghellem ngaholèn dâ' ka orèng towa duwâ', sè ka'emma ka'dinto adalah bentuk birrul walidain. Ka'dinto sè nyebbhâbbhâghi kaulâ sareng panjhennengngan bhâkal dhâddhi orèng sè bahagia, sè salamet bâdâ neng dhunnya ngantos dâ' ka alam akhèrat. Sè nomer tello', faedah daripada hadis ka'dinto sè nomer tello' èngghi ka'dinto napa? Bahwasanya istighfar ka'dinto dâpa', Pak, dâ' orèng matè. Dâpa'. Bân polè manfaat. Dâpa' bân manfaat. Nah, buktèna, Kanjeng Nabi nèka sè carèta nèka. Bâdâ orèng neng sowarghâ takerjhât polana dârâjhâddhâ moro ongghâ. Ternyata kalabân istighfarra ana'na. Lah nèka dhâddhi istighfar nèka dâpa' bân manfaat. Buktèna bisa ngangka' dâ' ka dârâjhâddhâ orèng sè la ampon tèngghâl dhunnya. Lah nèka, alhamdulillah, mon sampè' kaulâ sareng panjhennengngan nèka, Pak, ta' ngabhâktè dâ' ka orèng towa duwâ', Pak, maka ana' kaulâ sareng panjhennengngan ta' bhâkal ngabhâktè dâ' kaulâ sareng panjhennengngan, Pak. Nèka pon hokom alam nèka pon. "Man aqqa walidaihi aqqahu waladuhu." Sapana orèng sè toman bângal dâ' ka orèng towana, maka ana'na bhâkal bângal dâ' orèng nèka. Nèka pastè panèka, Pak. Al-jaza min jinsil amal. Bâlessan nèka tergantung daripada amalla. Mon amal panjhennengngan bhâghus, bhâkal èbâles bhâghus. Mon amal panjhennengngan jhubâ', bhâkal èbâles jhubâ'. Nèka. Al-jaza min jinsil amal. "Man la yarham, la yurham." Sapana orèng sè ta' bellâs dâ' ka orèng towana, maka ta' bhâkal èkabellâsè sareng ana' potona. Nah, dhâddhi, sadhâjâ ka'dinto termasuk daripada rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyadhiyâghi pan-bârâmpan sabâb èngghi ka'dinto bisa ngangka' dâ' ka dârâjhâddhâ orèng sè bâdâ neng sowarghâ, bisa ngangka' dârâjhâddhâ orèng sè bâdâ neng dâlem kobhurân, bisa nyapora dhusa-dhusana orèng sè la ampon matè bâdâ dâlem kobhurân. Nèka, alhamdulillah, nèka termasuk rahmat daripada ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Acara mangkèn nèka jhughân acara imtihan, Pak, ya. Acara imtihan, nyalamettè ana' poto kaulâ sapanjhennengngan, ta' ènggi? Acara kadhi malem mangkèn ka'dinto adalah acara sè rutin, ta' ènggi, Pak, ènggi? Setiap taon nèka para pangasuh nèka ngompollaghi kaulâ sapanjhennengngan, èonjhângaghi para habaib, èonjhângaghi para kèyaè, panjhennengngan sebagai orèng towa jhughân èonjhâng, èkompollaghi. Napa tojjhuna? Tojjhuna ènggi ka'dinto parlona nyalamettè dâ' ka ana' poto kaulâ sareng panjhennengngan. Parlo adu'aaghi dâ' ana' kaulâ sareng panjhennengngan sè asakola bâdâ neng ka'dinto madrasah. Sopajâ napa? Sopajâ ana' sè sakola ka'dinto dhâddhi na'-kana' sè soleh-soleha, dhâddhi na'-kana' sè tako' dâ' ka Allah, dhâddhi na'-kana' sè ngabhâktè dâ' ka orèng towa duwâ'ân, dhâddhi na'-kana' sè berakhlakul karimah. Nèka. Dhâddhi, parlona adu'aaghi. La nèka parlo ngonjhâng panjhennengngan dâ' ka'dinto majlis nèka parlo adu'aaghi. Karena napa, Pak? Karena du'aan orèng towa nèka dâ' ka ana' nèka mandhi, Pak. Du'aan orèng towa dâ' ka ana' ka'dinto mandhi. Mangkana sampèyan sebellunna mènta du'a dâ' ka kèyaè, mènta du'a dâ' ka habib kaangghuy ana'na panjhennengngan, ya. Nèka kodhuna sampèyan ghillu. Kodhuna sampèyan kadhâ' sè adu'aaghi dâ' ka ana' nèka. Sebellun panjhennengngan mènta du'a dâ' ghuru, dâ' kèyaè, dâ' habib, sampèyan kodhu adu'aaghi dâ' ka ana'. Karena napa? Karena du'aan orèng towa dâ' ka ana' nèka mandhi, Pak. Mandhi. Sèra sè dhâbu du'aan orèng towa nèka dâ' ana' mandhi? Kanjeng Nabi. Du'aan orèng towa dâ' ka ana' nèka hajât du'aan Nabi dâ' ka ummatta. Du'aun Nabi, hajât du'aan Nabi dâ' ka ummatta. Du'aul walid li waladihi ka du'ain Nabi li ummatihi. Mandhi, Pak, du'aan orèng towa dâ' ka ana' nèka. Mangkana, sampèyan jhâ' loppa adu'aaghi dâ' ka ana', terutama mon tengnga malem. Mènta dâ' ka Allah du'aaghi ana' nèka. Dhâddhi, panjhennengngan marè adu'aaghi ana', baru panjhennengngan mènta du'a dâ' ka kèyaè. "Kè, du'aaghi ana' kaulâ, Kè. Habib, du'aaghi ana' kaulâ, Habib." Baru ta' pa-napa. Mon sampèyan ghi' durung adu'aaghi ana', sampèyan mènta'aghi du'a kaangghuy ana' dâ' ka Habib, dâ' ka kèyaè, kalèro, Pak. Karena du'aan orèng towa dâ' ka ana' nèka mandhi. Mandhi, Pak. Mon masalah parkara sè laèn, sampèyan langsung mènta du'a dâ' kèyaè, dâ' Habib, ta' pa-napa. Misalnya sampèyan mènta du'a, "Kèyaè, du'aaghi, Kèyaè, kaulâ namen padi mangkèn mè' ollè," ta' pa-napa. "Kèyaè, du'aaghi, Kèyaè, kaulâ terro ngobângana montor, Kèyaè," ta' pa-napa. Ta' pa-napa. Tapè mon kaangghuy ana', sabellun adu'aaghi dâ' ka ana', jhâ' mènta du'a dâ' ka kèyaè kaangghuy ana' ka'dinto. Karna du'aan orèng towa dâ' ka ana' ka'dinto mandhi. Hajât du'aan Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka ummatta. Lah, panjhennengngan, Pak, èparèngè fasilitas du'a sè mandhi. Nèka èman mon ta' èangghuy, Pak. Nèka kan Kanjeng Nabi adhâbu, "Du'aan orèng towa jâ mandhi, hajât du'aan Nabi." Lho, kan nèka fasilitas dâri Allah, èman mon ta' èangghuy. Mangkana, jhâ' sen-busen, jhâ' males adu'aaghi ana' nèka, Pak. Èman mandhi du'aan panjhennengngan dâ' ka ana' nèka. Terutama du'aan embu' dâ' ka ana', mandhi. Tapè ghi' kodhu istiqomah, bân kodhu mantep. Mon ta' mantep, ya ta' mandhi, Pak. Makè du'aan orèng towa dâ' ana', mon ta' mantep, ya ta' mandhi. Ca'na ulama, "Man lam ya'taqid, lam yantafi'." Sapana orèng sè ta' mantep, maka lam yantafi', adâ' ollèna ta' mandhi. Nah, mangkana kodhu mantep, dhâddhi jhâ' loppa adu'aaghi ana' kalabân yakin, kalabân istiqomah. Jhâ' sen-busen. Bân polè, du'a nèka, Pak, termasuk parènta, Pak. Kaulâ sareng panjhennengngan sebagai umat Islam nèka lakar èparènta sareng Allah adu'a, amènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Ud'uni astajib lakum." Mènta kakè dâ' engko', bi' engko' bhâkal èberri'â. Nèka dhâbuna Allah nèka, "Ud'uni astajib lakum." Mènta dâ' ko', bhâkal èberri' bi' ko'. Tapè syaratna nèka, Pak, kodhu istiqomah, kodhu mantep. Mon panjhennengngan ta' mantep, ya ta' èberri', Pak. Ta' èberri' sampèyan. Apa polè andi' sangka'an sè jhubâ'. Adhu, engko' rèya mènta dâ' Allah ta' kèra èberri' engko' rèya. Karna engko' rèya dâ' iyâ, dâ' iyâ. Ya ta' èberri' ongghu, Pak. Ta' èberri' ongghu sampèyan. Tongghel sampèyan misalla entar dâ' sèttong tarètanna sampèyan sè soghi misalla mènta'a, apa, sombhângan otabâ otangnga sampèyan. Engko' otangnga dâ' kaka' jhuwa. Tapè bu' èberri' ya, ta' kèra èberri' ngara. Sampèyan ngoca' dâ' kancana sampèyan, pas kancana sampèyan dâpa' dâ' tarètanna sampèyan, ka. Ajiyâ ngoca' dâ' iyâ, engko' otangnga pèssè dâ' jiyâ bu' èberri' ya, tapè ta' kèra èberri' ya. Ta' kèra èberri' ongghu akhèrra. Jhâ' sampèyan la andi' sangka'an jhubâ'. Sanèka jhughân panjhennengngan mon dâ' Allah. Pamantep, pahusnudzon. Mon panjhennengngan nyangka Allah pastè bhâkal aberri', pastè èberri'. Karna dhâbuna Allah, "Ana inda dzanni abdi bi." Engko' rèya apa ca'na sangka'anna tang kabulâ. Mon tang kabulâ rèya nyangka engko' rèya bhâkal merri', bhâkal èberri' bi' ko'. Mon tang kabulâ rèya nyangka engko' rèya bhâkal ta' merri', ta' èberri' ongghu, Pak. Ta' èberri' ongghu. Nah, nèka. Nah, dhâddhi artèna du'a nèka penting, Pak. Karna du'a nèka termasuk ibadah. Ad-du'a mukhul ibadah. Dhâbuna Kanjeng Nabi, du'a jâ inti daripada ibadah. Maka sampèyan mon marè solat, Pak, jhâ' kaloppaèn, Pak. Jhâ' langsung moro blu'jur manjheng sanèka, jhâ', du'a ghâllu, Pak. Jhâ' kabhuru roko'an, jhâ'. Adu'a mènta dâ' ka Allah. Karna nèka parèntana Allah, Pak. Allah nèka maha bellas. Mon èpèntaè nèka senneng Allah nèka. Tapè mon ta' èpèntaè, Allah nèka mara morka. Mara dumano, mara morang-morèng Allah nèka. Morka, morang-morèng Allah mon ta' èpèntaè, Pak. Bân polè Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Afdhalul ibadah ad-du'a." Du'a nèka termasuk ibadah sè utama, Pak. Tapè pas jhâ' sampè' kalèro sampèyan, "Oh, berarti ta' parlo solat." Wah, bhunten. Solat nèka penting, Pak. Palèng penting solat nèka. Palèng penting solat nèka. Bahkan mon solat sampèyan nèka ètarèma, Pak. Mon bhâghus solat sampèyan, maka amal ibadah sè laèn ka'dinto bhâkal noro' ètarèma. Tapè sabhâligghâ, mon solat sampèyan panjhennengngan kajhubâ', ta' ètarèma solat nèka, maka amal ibadah sè laèn jhughân noro' ta' ètarèma. Nèka hebatta solat nèka. Makana jhâ' ngoca' dhân-bâdhân, "Oh, solat jâ nomer 2, ta' penting," bâ, jhâ' cem-macem, Pak. Solat nèka sè lebbi utama. Nah, marè solat jhâ' loppa du'a, karna du'a nèka termasuk afdhalul ibadah. Nah, nèka. Allah nèka lambâ', Pak. Lambâ'. Mènta dâ' Pangèran sampèyan nèka. Ajhâ' mènta dâ' ka orèng sampèyan, Pak. Mènta nèka dâ' ka Allah, Pak. Bâng-labângnga Allah nèka ta' toman ètotop. Bâng-labângnga Allah ta' toman ètotop. Panjhennengngan mon mènta dâ' ka Allah, tengnga malem jam 1, monggo, bebas. Mala senneng Allah nèka mon èpèntaè tengnga malem. Jam 2 malem, monggo. Bebas, tamba senneng Allah, tamba malem tamba senneng. Jam 3, monggo. Jam 3 malem nèka, Allah tamba senneng mon èpèntaè bâdâ tengnga malem nèka, Pak. Karna Allah nèka maha bellas. Èngghi mon manossa, mon sampèyan èpèntaè terros, ngamok sampèyan. Mon Allah èpèntaè terros, mala senneng. Mala mon ta' mènta dâ' ka Allah nèka, Allah sanèka bhendu. Mon panjhennengngan manossa, sabhâligghâ, mon èpèntaè terros, ngamok sampèyan, nyagubang ngarang kowe. Sampèyan èpèntaè tengnga malem, kolthong, tok-tok, "Assalamualaikum." "Apa?" "Engko' parlo ngènjhâm pèssèna." "Lo malem, kè ta' tao bâkto, kè, jâ." "Lagghu'." Ngamok mon sampèyan, jhâ' manossa meddhit. Lah, mon dâ' Allah, Pak. Bâng-labângnga ta' toman totop, Pak. Mènta dâ' ka Allah nèka napa bi' pènta dâ' ka Allah? Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Fa idza sa'alta fas'alillaha." Mon kakè mènta apa bhâi, mènta dâ' ka Allah. Maka Allah bhâkal merri' dâ' kakè. Karna Allah jiyâ maha soghi. Karna sakabbhiyânna apa bhâi jiyâ andi'na Allah. Napa bhâi nèka ghâdhuwânna Allah, Pak. Allah nèka maha soghi. Maka ca'èpon Kanjeng Nabi, mènta kakè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan Ghustè Kanjeng Nabi toman adhâbu, "Liyas'al ahadukum rabbahu hajatahu kullaha hatta syis'a na'lihi idza inqata'a." Mènta kakè dâ' ka Allah. Hajat kakè apa bhâi mènta dâ' ka Allah. Bahkan, misalla talèna sandal sampèyan nèka pegghâ', Pak, ca'èpon Kanjeng Nabi, mènta dâ' ka Allah. Bhârâng sè rèmè, bhârâng sè modâ nèka lho, soro mènta dâ' ka Allah bi' Kanjeng Nabi, Pak. Makana, pasenneng mènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ca'èpon Fudail bin Iyad, "Ahabbun nas ilan nas man istaghna 'anin nas." Orèng sè palèng èkasennengngè manossa, èngghi ka'dinto orèng sè ta' bhuto dâ' ka manossa. Senneng sampèyan mon bâdâ orèng sè ta' bhuto manossa. Bâdâ orèng ta' bhuto manossa, bhutona dâ' ka Allah to', senneng sampèyan. Ta' mènta dâ' sampèyan, ta' aghudhâ, ta' ganggu dâ' sampèyan. Lah nèka. Manossa sè palèng èkasennengngè manossa, èngghi ka'dinto orèng sè ta' bhuto dâ' ka manossa. Nah, nèka. Tapè saterrossa, "Wa abghadun nas ilan nas man ihtaja ilan nas wa sa'alahum." Tapè manossa sè palèng èkabâji'è manossa, manossa sè palèng ta' èkasennengngè manossa, èngghi ka'dinto manabi bâdâ manossa sè salalu bhuto dâ' ka manossa. Mènta dâ' ka manossa terros, ta' toman mènta dâ' ka Allah. Bâdâ orèng mènta terros dâ' sampèyan. Mènta polè, mènta polè. Palèng èkabâji'è bi' sampèyan orèng nèka. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Tapè, "Wa ahabbun nas ilallah azza wa jalla man sa'alahu wastaghna bihi ghairahu." Tapè orèng sè palèng èkacintaè sareng Allah, èngghi ka'dinto manabi orèng ka'dinto mènta dâ' ka Allah, ta' mènta dâ' ka orèng laèn. Lah nèka Allah senneng, Pak. Dhâddhi Allah nèka senneng mon bâdâ orèng ta' toman mènta dâ' ka manossa, mèntana dâ' ka Allah terros. Lah nèka senneng Allah nèka. Tapè orèng sè palèng èkabâji'è sareng Allah, wa abghadun nas, manossa sè palèng èkabâji'è sareng Allah, èngghi ka'dinto manabi bâdâ orèng ka'dinto salalu bhuto dâ' ka manossa, ta' bhuto dâ' ka Allah. Nah, nèka. Makana Allah nèka bhendhu. Mon ta' èpèntaè nèka bhendhu. Makana Allah ta' senneng mon bâdâ orèng ta' toman mènta dâ' ka Allah, orèng jiyâ mènta dâ' manossa terros. Nah, nèka Allah palèng ta' senneng, palèng benci nèka. Palèng benci. Makana sampèyan nèka jhâ' terlalu berharap dâ' manossa, Pak. Ajjhâ'. Sampèyan parlo napa bhâi jhâ' terlalu berharap. Ta' ponapa, berharap dhiddhi' bhâi. Ah, jhâjhâl ko' entara jiyâ. Ngara ghellem abhânto. Ta' ponapa. Kèng jhâ' ra-sara. Mon sampèyan terlalu berharap, pasti kecewa sampèyan. Makana mon berharap nèka dâ' ka Allah, ta' bhâkal kecewa. Mon berharap dâ' manossa, pasti kecewa panjhennengngan. Maka dâ' ka'dinto, torè èlmo sè ètarèma malem mangkèn ka'dinto èamallaghi, sopajâ dhâddhi èlmo sè manfaat, sopajâ dhâddhi èlmo sè barokah. Karna èlmo nèka, Pak, ta' parlo bânnya', Pak. Èlmo nèka sakonè' tapè èamallaghi nèka nyalamettaghi. Èlmo bânnya' tapè ta' manfaat, justru bahaya'aghi. Nah, nèka ampon la cokop malem. Dhâddhi, torè èlmo sè ètarèma ka'dinto èamallaghi, bân terros nèka ètingkattaghi, wafa kaulâ sapanjhennengngan dâ' ka orèng towa, wafa kaulâ sapanjhennengngan dâ' ka ghuru, nèka jhâ' sampè' ambu. Ana'na panjhennengngan jhughân ajhârèn, bisa abâles dâ' ka kabhâghusânna ghuru, bisa abâles dâ' ka kabhâghusânna orèng towa. Ghi' ka'dinto kalabân èsabâ' dâ' ka pendidikan sè saè, èsabâ' dâ' ka madrasah, andi' rejekkè tingkattaghi sabâ' dâ' ka pondhuk, sopajâ bisa nerrossaghi lampa kaulâ sapanjhennengngan sè saè ka'dinto, sehingga kaulâ sapanjhennengngan sareng ana' poto kaulâ sapanjhennengngan bisa sareng-sareng maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ ollè barokana ghuru, ollè barokana orèng towa, èlmo sè ètarèma ka'dinto dhâddhi èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah, al-jalib fis sa'adah. Amin ya rabbal alamin. Saka'dinto manabi bâdâ korang lebbina, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Wa akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة لنا فيها صلاح ولك فيها رضا إلا قضيتها ويسرتها بفضلك يا أكرم الأكرمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. Saka'dinto bâdâna mau'izah husna sè ampon èakhiri kalabân pamaosan du'a sè ampon èsampèyaghi sareng ajunanèpon sè molja Syekhina Al-Kiram Kiai Al-Hajj Abdul Barat Karim yang dari Sidogiri, Kramat, Pasuruan, Jawa Timur. Moghâ-moghâ ponapa sè ampon èsampèyaghi sareng beliau dhâddhiyâ èlmo sè manfaat dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, saèngghâ dhâddhiyâ bhenteng kakowadhân iman kalabân Islam. Amin ya rabbal alamin.